Bon tardi na boso tur aki presente y miembronan di prensa y bon bini na nos rueda di prensa pa awe djaweps dia 27 di augustus di aña 2020. Mesora mi ke rekonosé presensia di nos Minister di Salubridat Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa, señora Zita Jesus Leito, kende ta kompañá pa dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter Izzy Gerstenbluth ta nos epidemiólogo kende lo bai duna tambe un rekuento di e último akontesimentunan rondó di e coronavirus den nos pais. I p'esaki nos ta kuminsá mesora ku dòkter Izzy Gerstenbluth. Dòkter? Sí, bon dia, señor Figueroa, masha danki. Tur hende presente, bon dia. Bon dia na tur e televidentenan, oyentenan tambe. Mi ta kuminsá ku e sifranan. Nos a haña di tur e tèstnan ku nos a hasi ayera a bin kuater hende aserka. Esta na tur nos tin 53 kaso. Kòrda bon mi ta ripití e 53 kasonan ta tur na total for di mart te ku awor aki a akumulá na 53. Di e 53 nan ei 18 kaso ta aktivo aktualmente, 34 a rekuperá, un a fayesé. E kuaternan nobo ta tur ta transmishon lokal i tur ta konektá ku un dje e clusternan anterior. Dikon mi ta bisa esei kada bia? Por ta mi tin ku aklará e no ta bai en bèrdat pa Nos no ta interesá pa attach falta òf hasi algu ku e hendenan konserní. Laga esei ta bon kla. No ta identifiká nan, p'esei nos mes ta puntra e hendenan ku a tèst positif pa nan mes wak bon kiko nan ta divulgá nan informashon na Facebook, pasobra e ta krea bai otro kaminda pa yuda nos. E meta nunka no ta pa nos divulgá niun informashon di privasidat di hende, anto no ta bai pa attach un falta niun kaminda. Nos tin, it is what it is, nos tin transmishon, nos ta sa fi kuminsamentu ora bo tuma sierto riesgonan ku e por sosodé, el a sosodé, e issue ta awor ki kon nos ta kontené huntu. Daar gaat het nu om. Dikon si ta bisa ku e ta di link òf no di link di un di e clusternan anterior, No ta pa e personanan, e ta bai pa duna un indikashon si tin kosnan nobo ku a surgi pafó di e klusternan identifiká si òf no, pasobra esei por duna un indikashon kon bon òf kon leu nos ta den mantené, den kontené e spread di e lokual ta pasando. Atrobe nos a bisa ora tin transmishon lokal bo tin ku gaat ervan uit ku tin mas, anto bo no sa e fuente, ku tin mas hende ku ya kaba Ta malu. Mas hende ku ta infektá, anto e por sigui spreid. Ke men ora ta bisa ku un kaso ta di link, dikon e ta importante? Pasobra esei ke men di ku e ta sali for di e contact tracing. Ku hende ku ta ya kaba den karantena ku bo ta lokalisá, anto asina purba pa e no sigui spreid. P'esei ta menshoná esei. Si un hende ku ta wòrdu infektá ku ta pafó di esei, ke men den bin kasonan aserka derbei ku nos no por link, esei ta duna un idea Over di e mata di ku e ta sigui plama. Si no ta e úniko kos, e ta bai tambe over di kantidat di hende ku e rapides ku e ta e ta plama, pero tòg ta un indikashon. P'esei nos ta bisa kada bia si ta di link ku un cluster ku nos konosé kaba si òf no. Anto e no e ora ei no ta importante kua cluster, daar gaat het niet over, e ta importante djis pa sa si ta un kos kompletamente nobo no di link òf si. Esei ta e úniko kos. Ke men, p'esei nos ta bisa e kuaternan aki ta di link ku un cluster ku a identifiká previamente. Nos ta bezig ta sigui riba e mesun rumbo ku mas tantu ku ta posibel minusiosamente gana ken ta e kontaktonan di kada ken ku nos ta haña. Ke men bo ta sigui breid uit ora bo tin kontaktonan nobo, nan tambe tin kontakto, anto asina bo ta sigui. E meta ta pa tòg gana hende mas trempan posibel ku por ta positivo pa asina por dominá lokual ta pasando. Mi ta lag'é te aki, mi lo bin bèk un djis aki, pero mi ke laga palabra na minister promé. Danki dòkter. I mesora nos ta pasa palabra pa minister Zita Jesus Leito. Señora. Bon dia i nos ta kontentu di por tei pa por duna informashon komo e minister enkargá ku salubridat, medio ambiente i naturalesa. Di mes patras di tur loke ku ta sosodé na e momentunan aki pa loke ta trata e vírus, tin un kantidat di trabou ta tumando lugá den e Ministerio di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa. En konekshon ku e krísis ku nos ta den, ku nos ta mira ku lamentablemente e ta pasa over di masha tiki transmishon bayendo den un direkshon di mas transmishon, nos komo ministerio tin ku hasi lo posibel pa por mantené e situashon mas òf e situashon e situashon di kontagio mas abou posibel. Di parti di mi mes ministerio, nos ta trahando tambe no solamente internamente pa sòru pa e departamentonan ku tin ku duna e sosten na e departamento di señor Gerstenbluth ku ta e departamento di epidemiologia, nos tin ku sòru pa por hasi tur e trabounan ku ta duna e sosten, e tèstmentu, e monitoriamentu i tur kos. Dus pa den e kuadro ei nos tin ku traha pa sòru pa e hendenan t'ei disponibel pa por hasi e trabou, pa asina e bo kuida tambe esnan ku ta riba voorfront manera señor Gerstenbluth mes tambe, pa sòru pa nan por tin un alivio tambe na kaminda. Banda di tur loke ku nos hasi internamente, nos ta traha tambe ku e otro partnernan den Reino, e otro paisnan den Reino, ku Hulanda, Aruba, Sint Maarten i di mes di parti di Hulanda ta e islanan chikitu tambe. Nos a bisa komo Kòrsou ku nos ta duna sosten kaminda ku nos por den e spiritu di Reino tambe, anto den e kuadro ei nos tambe ta risibí sosten. Mi tin ku bisa ku loke ku nos ta hasiendo den e momentunan aki Tur siman awor ta bay tin e reunion cu e cuater islanan, e asina yama Vierlandenoverleg. Esey ta cu Hulanda y e otro islanan. I einan, por ehèmpel e siman aki, nos a papia tokante di e sosten ku Hulanda ta duna pa loke ta trata e spesialistanan ku t'ei riba kada un di nos islanan. Promé nos tabata tin ochenta, n'e momentunan aki nos tin binti-kuater, i esei ta pa motibu ku n'e momentu ku tin algu ta sosodé na un di e otro islanan, nos ta duna sosten dor di bisa, wèl okey, e spesialistanan ku ta aki por bai yuda aya banda. Pero n'e mes momentu nos tin ku sòru sí, mirando nos situashon tambe, pa nos por garantisá ku nos tin sufisiente spesialista tambe ki ratu pa ku si algu bai Mas tantu ku nos haña mas tantu transmishon ku nos tin e sosten nesesario akinan tambe. Mesun kos nos ta papia tokante di nos kapasidat di intensive care i nos hospital pa tur kos ta na òrdu tambe i sòru pa backup pa kualke kos ku pasa. Dus nos ke ku e informashon aki nos ke duna un sosten na nos komunidat tambe pa bo sa ku nos ta hasiendo lo máksimo pa sòru pa e transmishon ta ménos, pero tambe ku si algu pasa nos ta bon prepará. Un otro punto ku nos tin tambe ta ku e parti di protekshon, e parti di material pa nos protehá pa esnan ku ta traha den salubridat por protehá nan mes, esei Tambe nos ta haña sosten di parti di Hulanda p'e, no solamente nos pero e otro islanan tambe. Dus nos ta papiando awor aki tur siman riba e kolaborashon pa sa ku nos tin tur kos in place i na Kòrsou tambe nos ta hasi lo máksimo pa nos por sòru pa nos por handle ku e situashon tambe. Manera ku a keda anunsiá ayera kaba ku nos a habri un teststraat. Kiko nos ta hasi e ora di nos banda? Di nos banda nos ta dunando sosten na e otro islanan den e sentido di ku por ehèmpel nos a papia kaba riba un parti hopi importante ku ta di mi otro ministerio ku ta e parti di weer, orkan, ke tipo di fenomenonan ei ku por presentá ya kaba. Pueblo di Kòrsou por ta sigur ku konhuntamente ku e otro islanan tambe nos ta papiando riba esei. Ku algu pasa den e direkshon ei, nos mester por duna un sosten, por ehèmpel na un Sint Maarten, pa loke ta trata opvang ku algu bai robes einan. Dus e partinan aki nos nos ta hasiendo pa asina ei nos sòru pa nos por ta safe. E krísis aki ta durando hopi largu. Úniko kos ku nos por bisa ta ku nos na e momento akinan no sa ta ki dia ta stòp, ta te ora ku bo tin un un vaksin ku ta yuda pa por kontrarestá esaki pa kada hende por haña esaki pa protehá nan mes. Asta riba esei tambe nos ta hibando kòmbersashon pa na e momento ku tin vaksin tambe ku nos lo por partisipá den e totalidat ei. Pero e kosnan ta durando largu. Nos ta pidi komunidat un bia mas pa tene mas tantu na e reglanan, mas tantu posibel na e reglanan ku tin stipulá di distansiamentu sosial, di sòru pa e higiena, sòru pa nos protehá otro. Wak unda bo ta bai ku tur esakinan, nos ta keda papia riba dje, pasobra ta e úniko manera pa nos por sòru pa e vírus aki no haña kaminda p'e kana. Dus, ku esaki mi kier a bisa ku nos ta hasiendo lo máksimo. Interno, huntu ku nos partnernan den Reino i awor e responsabilidat tambe di nos henter nos komunidat, abo ku ta mira nos i skucha nos, pa tambe den bo seno, den bo famia, hasi i protehá bo mes dor di apliká tur e reglanan debidamente. Danki señora minister y nos ta bay mesora pa e ronda di e prome ronda di pregunta cu sorry nos a bolbe pasa palabra bek pa dokter Gerstenbluth. Dokter. Meneer Figueroa segun mi nos ta haciendo e cos ki basta largo tempo anto mi ta nota na ultimo momento ey bo no ke pa mi papia mas. Mi ta comprende eigenlijk. Mi kier sa esey ta conta pa tur hende pero. Ok, enough with the jokes. Mi ke tin dos kos ku mi kier a kompartí ku bosan. Unu ta manera señora minister bisa kaba, manera nos a anunsiá ayera nos a tuma hasi trabou, esfuersonan ayera i antayera pa prepará e asuntu di e drive-thru testing. Nos a kuminsá ayera tardi pa wak kon a ta bai, a bai bon. Ke men e drive-thru testing ta in place. Ta bon pa mi bolbe splika kiko e idea ta, pero promé ku mi hasi esei pa mi bolbe splika dikon se pregunta por ta dikon awor numa. Anto mi a bisa algu derover kaba, pero por ta bon pa mi ripití. Te ku awor aki nos strategia semper ta ta juist dirigí pa mantené pa hende si ta por ta un kaso positivo pa nos sòru por tin ménos movishon posibel pa bo keda den kas. Nos te ku awor aki semper bai seka abo, tèst bo na kas, tene bo na kas, tene bo den karentena manera mester ta. Esei bo por hasi si bo tin kasonan limitá. Si nos a logra huntu di hasi esei te ku awor aki. Awor aki ku bo ta mira ku e transmishon lokal ta sigui oumentando, anto bo tin ku hasi hopi trabou pa kontené. Kimen tur e contactnan tin ku wòrdu aserká, tur e contactnan ei tin mester wòrdu di tèst. Anto si nos ta mantené nos strategia e ora e teamnan chikitu ku nos tin tin ku kore pariba pabou tur kaminda, anto esei e ora nos no ta alkansá, e no ta efisiente pa hasi esei di e forma ei. Anto p'esei nos ta schakel om pa buta hopi lié, buta e teststraat kapasidat den in place, kimen e drive-thru. Anto esei tei, anto e ta funshonando. Ayera den un rati ora a hasi 20, anto bo tin ku stèns riba 20, loke men di 20 diferente adrès lo mester a bai Kòrsou ku un tim chikitu, no. Kompará si nunka bo bida bo no a por a alkansá den ratu rati ora ku nos a hasi ayera. Anto awe atrobe nos ta den full swing pa e utilisa e manera ei di test mas efisiente na den e drive-thru. Ya kaba ayera prensa públiko a haña imágennan danki na e Direktorado di Komunikashon. Nos ta pidi pa no ta nesesario e ora ei pasobra nos ta sòru pa bosnan haña e imágennan ei pa sluip, bula muraya, saka potrèt tòg kòrda nos ta deal ku privasidat di hende. Asta si bo blur e imágennan ei esei no ta konta pasobra e prensa mes a wak ta ken. Anto that's exactly what we don't want. Ke men nos ta pidi tene rèspèt, no a bula muraya, no sluip, no saka potrèt, please laga nos mantené privasidat di hende. Anto e Direktorado di Komunikashon lo hasi nan esfuersonan manera semper pa sòru pa prensa general lo haña informashon adekuá ora tin mester ku por usa e imágennan tambe. Esei ta tokante di e drive-thru testing. Mi tin un kos mas ku ta riba un nota mas personal. Ma laga esei schijn door aki aya kaba. Mi sa ku hende por ta lo tuma mi na malu, bira nervioso, por ta rabia, pero pasobra mi ta konsiente di e posishon ku mi a asumí, pero pa motibunan personal mi tin ku bai afó un par di dia. Anto esei no tin nada di haber ku salú, ta algu di famia. Anto ta un responsabilidat tambe ku mi tin, ke mi esei ta algu ku mi mester hasi. Mi ke sigurá tur hende, mi sa bis'é mas bia, anto por ta hende ta pensa ku mi ta hasié pasobra e ta zona bon, ku mi ta onorabel, ku mi ta duna elogio na otronan. Pero un ta pa e motibu so mi ta hasié. Mi ta hasié pasobra ta bèrdat. E echo ku ami por para kinan tur dia ta pasobra tin otro hende ku ta hasiendo masha hopi trabou. Anto dor di nan mi por para kinan. Anto dor di nan nos por mantené e asuntu manera e ta. Ke men di e trabounan ei ta sigui, si mi t'ei òf no t'ei, e hendenan ku ta hasiendo tur e trabounan, nan ta sigui hasi e trabou. Nan t'ei, anto nan ta kumpli. Ke men no mester tin miedu ku algu no ta bai dor, ku algu ta bai otro fe otro, e ta sigui ku mi òf sin mi, e kos ta sigui. Anto tin hende kompetente ku sa kiko nan ta bezig kuné ku ta sigui ku e trabou. Mi mes si pasobra ta hopi trabou, pasobra p'esei nan no ta ei awe, eigentlik nos ta ke pa bo wak otro kara etsetera. Pero e tim ta chikitu anto e trabounan ta hopi. Anto eigentlik no tin tempu pa nos tur para akinan. Pero si mi no t'ei mester duna informashon lokal, nan lo t'ei. Nos lo sòru pa e informashon wòrdu duná. Si no por, e ora mi mes ta hasié di ekstranheria. Anto esei ta atrobe. Danki na e esfuersonan di Direktorado di Informashon pa hasi esei posibel ku asta di pafó di tera ku por sigui komuniká ku bosnan a base di informashon ku mi ta haña di mi propio tim pa sigui informá pueblo manera debe ser anto pa por sigui kombersá ku otro ongoing. Ke men eseinan no mester kambia, no mester kaba. Awor ora mi bin bèk. Lo mi mester bai den karantena meskos ku tur otro hende. Ke mi no ta keda afó largu, mi ta keda afó pa kuater dia, lo mi bai djadumingu, mi ta bin bèk dia kuater, pero ainda bo lo no mira mi live pasobra lo mi mester drenta karantena meskos ku tur otro hende. Esei ta konta pa tur hende, ta konta pa mi tambe. Pero e ora aki na Kòrsou lo mi sigui deliberá, kombersá ku bosnan atrobe ku esfuersonan di Direktorado di Komunikashon. Mi ta spera ku e ta duidelijk, e no mester kambia nada, e no ta kambia nada na e estilo ku nos ta traha, e no ta kambia nada di e esfuersonan ku henter e tim ta hasi, eseinan tur ta sigui riba mes un rumbo. Awor si, meneer Figueroa. Danki Dòkter Gerstenbluth. I nos ta bai mesora p'e ronda di pregunta. Mi ke hasi un yamado dramátiko riba boso kada un pa por fabor formulá e preguntanan di forma mas kòrtiku posibel. Ya di forma nos por akapará mas tantu pregunta tambe i e ora ei nos koleganan di media no tin mester di wara tantu pa yega na turno. E promé pregunta ta bai pa Melissa Hayer. Dòkter, den e konteksto pasá kon pa felisitashon ta konta ku salud di e hendenan ku tin ku ta awor aki ta tin covid 19? Parti di e echo ku nan ta keda una bes ku bastel vast ku nan ta positivo nan ta den isolashon, nan no tin mas di sali mes etcetera. Nan ta wòrdu monitoreá di nos diariamente. Si tin síntoma, ta bai wak nan. Ta bai wak, ta tèst, ta chèk si ta algu serio, si mester tuma otro medida, si mester bai hospital, mester tuma kontakto ku spesialista. Esei ta algu ku ta ongoing. Nos tin awor aki tambe kontakto ku e dòkternan di kas, e asosiashon di dòkternan di kas tin un asina yamá mat team. E mat ta pará pa Mobiele Artsenteam. Ku ta si ta dòkternan di kas ku no por bai wak nan propio pashèntnan ku ta isolá pasobra por ta nan no tin e medidanan nesesario, ku tin un tim mobil ku nos por schakel en awor aki ku pa nos ku ta bai yuda nos pa monitoriá hendenan ku tin mester di ayudo òf atenshon médiko na kas ku ta isolá. Anto esei nos ta den kombersashon ku nan ku nan por yuda nos en bèrdat pa hasi esei pasobra mirando e trabou ta oumentando e kantidat di tèstnan ku sin ku hasi koordiná esei ku esei nos ta besteed uit na e mobiele artsenteam ei di e asosiashon di medikonan di Kòrsou. Ok, pa aklará aklará riba mesun pregunta ki menti nuende awor aki ku ta den peliger por yega na respira mashin di respirashon. Te ku awor aki esei no ta e kaso. Sorry, Ok, si. mi otro pregunta ta riba e asuntu ora ta test cluster no, mi ta ami tin covid anto pero mi a tin kontakto ku manera 60 hende mi a papia hari kuné ke mi no ta fleeting contact ku un kontakto. Na e momento ku mi duna tur e 60 hendenan ei nan tin ku bai karantena pendiente nan test òf nan por sigui gewoon? Bon, no ta usual pa bo tin 60 kontaktonan close no. Sí, sí, pero nos ta purba distingí den manera, mi kier sa mas spliké kaba, pero gustosamente mi ta hasié atrobe, nos ta traha di un forma di un kringonderzoek. No ke men promé bo ta bai wak e hendenan mas serkano di bo, ku kaminda enanan, esei tur hende por ofresé pa nan mes, bo no tin mester di ami, pa esunnan ku juist ta seka di bo pa periodonan estrecho òf frekuente. Òf ku bo tin kontaktonan íntimo ku nan. Ta nan ta esunnan primariamente ku ta kore mas riesgo ku nan a wòrdu infektá. Keme e focus ta riba e grupo ei. Si e grupo ei ta alright, e ora e chèns ku hende ku ta mas leu fo'i fo'i bo ku ta infektá a bira hopi ménos. Si nos ta pidi nos ta pidi tur hende ku nos a e ora di na ken ta e kontaktonan, ken ta esunnan mas serkano, ken ta esunnan ku ta kore mas riesgo. Asta si nos no tin sigur, nos ta tene un tiki amplio e ora nos ta pidi tur e hendenan pa keda den kas te ora nos a kontaktá nan, te ora nos sa ken ta ken, kiko ta kiko, anto si nos tin ku bin tèst por si òf no. Anto si una bes sèl vas ku bo ta un kontakto estrecho, Nos ta bin, nos ta test bo, pero bo ta keda den karentena tòg. Bon? Bo ta keda, ke men zolang bo ta wòrdu determiná komo un kontakto, ta tèst bo pa sa si na e momento ei bo ta positivo si òf no. Anto abo por a kontaktá otro hende pasobra si e den miedu ku hende tin, si pero mi ta un kontakto ku un otro hende ku ta den karantena anto kua peliger ami ta kore. Si nos ta tèst e hende mes ora si na e momento ei e ta negativo, ke men di no tin sufisiente vírus pa nos detektá, ke men no tin sufisiente vírus pa abo ta infekshioso pa otro hende tambe. Anto e bo por ta mas trankil. Pero e persona mes ta keda den karantena, na fin di e karantena ta bolbe tèste òf ta wak síntomanan, si no ta tin síntoma, si ta negativo e ora e ora ta kla. Último, minister. Sí, pa minister Jesus Leito, ayera Dòkter Gerstenbluth ta bisa ku e kontrato di e dòkternan djafó ta kabando, anto ku nan lo baha e kantidat. Pero mi ta kere si tabata den un senario ku nos tabata bon. Awor aki ku tur e islanan aki ta e kantidat di hende ku tin covid ta subiendo. E kontrato ku kaba ta renob'é atrobe pa ochenta hende? Ki Hulanda papia esei? Kiko esei ta? Sí, awor aki nan nos tin binti kuater hende, anto e kontrato ta wòrdu alargá pa e binti kuater hendenan aki pa seis luna mas. Ke men di esei ta e palabrashon n'e momentonan aki, pero, manera por ehèmpel den e kòmbersashon di ayera, nos a papia mesora ku si den dado kaso ku tin kualke transmishon grandi ta tumando lugá etsetera, nos por interkambiá ku otro i atendé pa loke ta trata e kandidat. Pues esei ta un yudansa ku nos ta hañando. Danki, señora Minister. Siguiente pregunta, señor Yves Cooper. Minister, mi ta dirigi mi preguntanan na bo, asumiendo ku bo a bin prepará i ku bo tin sifra. Bo por duna un rekuento di e kantidat di cluster anto di kuantu persona kada cluster ta konsistí? Na e momentunan aki nos a identifiká tres cluster, pero mi ta kere e parti di sifranan ami ta gusta lag'é pa e ekspertonan pa nan duna e informashon, pero t'esei ta e loke ku tin na e momentunan aki i den e tin e promé cluster ta tin dos hende, den e di dos cluster tin mas tantu hende, pero eseinan mi ta laga na Ezi pa e duna e Totalidat mas direkto pa asina ei e ta mas duidelijk e ta bini di e parti di e eksperto. Si. Dokter, si. Na tur bo por debatí kiko bo ta yama cluster of grupo. Kiko mi ke men di esei si e ta kandidat limitá no bo no ta eigentlik papia di e cluster ta un individual of dos hende huntu anto ainda bo no ta papia over di un cluster pero en todo kaso bo ta denominá nan pasobra nan ta algu otro. Nan no tin un link ku esunnan previamente determiná. Ke men si bo ke, nos ta yama e grupo òf cluster, whatever it may be. E kantidatnan spesífiko den kada grupo mi no tin e parat. E ta oumentá anto ta kambia dia pa dia, anto mi no mi no por bisa bo eksaktamente kuantu hende tin den kalke unu. Loke señor a bisa ta kolop? Tres grupo? Tres aglomerashon? Tres whatever? Tin formeel tin kuater. Formeel no ta cluster pero ke men e ultimo son ku nos a bisa no ta forma no di awe pero di ayera mi kier sa mas nombre of anteayer mi ta korda tin unu ku no te ku awor aki no ta duidelijk si tin un link klare ku kalke un di otronan previamente determiná. Señor Cooper. Dòkter, dia 25 tabatin sinku kaso, dia 20, dia 22 di sinku kaso, 23 ocho, 24 12, 25 14, 26 18. Ku nan ta subi ku un promedio di tres pa dia. Bosnan a ekstrapolá kaba pa wak unda nos ta bai yega aki un par di dia? No, bo ekstrapolá wak atrobe e ta difísil pa hasi awor aki pasobra esaki ta esunnan ku nos a gara. Bo tin otro hende ku por ta infektá awor aki ku nos no sa di nan ainda. Pasobra bo por tin hende ku no tin síntoma òf tin síntomanan leve, ke men un bon idea over kuantu e spread ta presis bo no tin. Ke men ta bien posibel ku mañan òf otro mañan direpiente bo ta haña bo ku un subida. Nos ta tene kuenta ku esei. P'esei ta difísil awor ki bisa bo no, si ta sigui asina nos ta domin'é. Si mi bisa esei mi ta gaña. Pasobra e bèrdat ta manera nos ta bisa un par di dia kaba ku bo tin ku ferwachtu ku lo bin mas kaso. Anto por ta lo bin un punto kaminda direpiente bo ta haña un tera un cluster di kasonan hopi. Ora esei sosodé bo tin ku bai pensa over di un siguiente fase ku nos ta yega den. Ke men por ehèmpel si direpiente lo surgi un kaso òf lo surgi dies, 20 pareu, esei ta un indikashon ku shonnan. Nos tin ku bai un fase mas leu pa evitá ku e ta sigui plama na e momento ei. Pero pa duna bo un kalkulashon a base di e parnan ku nos ta tin e último dianan ta bira sumamente difísil. Si no por. Bo tin un pregunta mas, señor Cooper? Sí. M'a konta e kandidatnan te kaminda ku gobièrnu a suministrá informashon. Den e promé grupo, cluster, whatever ei tin tres hende, den e di dos tin diesun hende, den e di tres tin dos hende, anto den esun di kuater ei ku ta duda den dje tin esun persona. Kiko e diesun hende den e cluster dos ei ta bisa di e intensidat di kontakto den e grupo ei? Ta hendenan plamá? Ta hendenan den e kas mes? E ta bisa ku kada bia ku bo ta haña un hende, dependé di kada ken ku bo ku bo haña, kada ken por tin kontakto. Kada kontakto por ta, anto e kontaktonan por varia. Ke men di bo por tin, pa mi parti, un grupo di dos so, pero si kada un di e dosnan ei tin hopi kontakto, E ora e por ta, e por bai mas lihe ku si bo ta den grupo di dies ku ta ku nan nan ku nan so, anto nan no tin kontakto. Oke, e ta dependé di e nètwèrknan di kada un persona. Ke men, si den e grupo ei ke men di bo tin basta hende ku tin nètwèrknan grandi ku por ta ta tin hopi bida sosial ku ta hopi kontakto ku nan ta tin, anto esei ta buta dikon bo ta haña mas tantu kaso einan. Pero esei por sosodé ku kalke cluster, ku kalke grupo. Ku kalke hende. Ke men, den e sentido ei mi no sa kua direkshon meneer Cooper ke bai presis, pero. Ta pidi e aklarashon. E palabra ligá ku famia dos tabata bin kada bia. E diesunnan ei ku ta ligá ku famia dos ta hopi hende den un kas òf bosnan a saka. No, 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 no. Ento, ento si bo nota, mi ta kere ta bon tambe ku nos stòp di bisa ligá na famia dos. E ta Si, si, skibi. si. Por ta, anto esei. Esei ta lastima ku el a sali tambe di mi parti, pero mi ta kere ta bon pa wak paso e e e kon mi ta bisa e implikashon ta e ora ei kasi òf por ta hende por komprondé ku bo ta target un grupo òf target un famia etcetera. Anto esei no tin nodi, anto no tin mester, anto e lo no ta terecht tampoko. E punto ta ku djis nos ta bisa ku tin diferente cluster pa nos mes por komprondé kon lihé e ta plama riba e isla. Si bo ta tené lokalisá den algun clusternan ku bo tin kòntròl riba dje, ku ta hasié mas fásil pa bo sa pasobra bo ta buskando, no? Si bo tin gruponan ku bo a identifiká kaba, bon, einan nos sa ku tin hende ku ta positif. Nos ta wak nan nan kontaktonan. Nan famia of close contacts. Eynana nos ta haña mas hende. Naturalmente si bo ta busca gericht lo bo haña mas tantu. Si bo bay spread out gewoon zomaar anto bo no sa na unda, por ta aki aya bo ta haña unu. Pero si bo ta focus riba e chensnan mas grandi cu bo tin un hende positief cu por a contagia otro hende bo ta busca gericht. Na eynana kimen si bo ta sigui e straminey lo bo haña mas tantu caso. Bon, dependé kon estrecho e kontaktnan ta, kon lihé abo a logra pa bisa hende keda paden, limitá e kontaktonan, ta esei e focus ta, no? Detektá, isolá, contact tracing. Esei ta e tres pijlernan ketu bai. Keme, kon bon abo ta den logra pa kontené e situashon ku hendenan ku por ta positief, ku bo ta gara nan na tempu, Tene nan paden pa e no sigui plama. Esei ta nos reto. That's what we need to do. Ke men di esei por sosodé den kalke cluster, e point ta kon liye nos por ta. Anto sabiendo ku bo ta kore tras di e echonan, pasobra por tin mas hende atrobe infektá den bo pais sin ku bo sa. Anto despues bo ta haña sa. Ora hende kuminsá haña síntomanan, anto e ora bo ta nota nan. Kòrda nos a bisa den kuminsamentu, e kos aki ta kuminsá ora nos a bisa ku tin transmishon lokal di un fuente deskonosí. Anto e fuente deskonosí por a infektá mas hende. Si nan a infektá nan, anto e síntomanan ta leve, nan no a bin dilanti. Nos no a gara nan, nan no a bai serka dòkter, nan no a raportá. Dikon no? Pasobra nan no a sinti nada partikular. Tòg por ta nan ta kondusí si ku nan sigui ta plama. Esei ta e konan ku ta sosodé. P'esei nos tin ku tene kuenta. Danki dòkter. P'e siguiente pregunta nos ta bai pa Maurilio Nobrega. Ta tres pregunta awor aki? Si bo por bai tres. Ah, ok. Mi promé pregunta ta na dòkter Gerstenbluth. Señor Gerstenbluth a hasi menshon di un tim chikitu ku ta bai nemuar e trabounan di dòkter Gerstenbluth. Ta di ki tipo di spesialista e tim chikitu aki ta konsistí? Anto ta nan ta esnan ku lo rospondé preguntanan na prensa? Sí, e tim chikitu no ta remplasá mi. E tim chikitu tei ketu bai. Ta ondersteun, duna team support. Chikitu ei ta e team chikitu ku ta hasi tur e trabou. Anto e team chikitu t'ei, nan t'ei. Anto esei bo tin ku ta kontentu kuné, ku nan t'ei. Ku Sta, ami pero t'ei si òf no, that's not so important. Nan t'ei. Anto nan ta hasiendo e trabou. No, pero e pregunta ta, si dado momento ora ku tin, laga nos bisa, un update atrobe riba kon e crisis, bon, crisis, e situacion ta desaroyando, ta nan lo rosponde preguntanan di Sí. prensa? Nan, nan, nan ta respondé, pero nos tin e, e, e trabounan partí. Bo tin ku give them a little leeway. Nan focus ta riba e trabou ku nan tin ku hasi. Nan ta tuma e trabou ei sumamente serio. P'esei nan no t'ei awe. Pasobra tin masha hopi kos di hasi. Kon ta bisa, idealmente nos lo ke pa introdusí e karanan ya ku e ora tur sa. No ku e karanan nunka no a wòrdu presentá, by the way. Dòkter Joe Alcalá bosan konosé. Señora Yaskara Halabi bosan konosé. Ke men esei ta e hendenan ku ta forma parti di tim. Noredis Lawrence ta forma parti di e tim. Nicole van der Hart ta forma parti di e tim. Iralis Jansen tambe ta ei. Ke men bo tin diferente hende ku ta hasi trabou. Tin mas hende, tin mas hende ku ta yuda nos, yuda nos den monitorea, pero ta muchu pa mi pa mi menshoná nan tur atrobe. Onterecht ku mi no ta hasié, pero mi no ke lubidá niun hende tampoko, ke men di p'esei mi ta tene na eseinan. Pero e grupo ei ta e core group. Nan t'ei, nan ta trahando dia den dia afó, te anochi lat, kere mi. Awor, Si e trabou ta rekerí, nan ta preferá pa sigui hasi koe pasobra kon nan ya kaba ta stanka pasobra e grupo ta chikitu. Ke men di, si nan no logra ta aki nanan pa kontestá boso pregunta físikamente, nos tin otro kos prepará. E ora mi mes ta hasié, mi ta sòru pa mi keda na altura, anto e ora for di ekstranheria huntu ku ku esfuersonan di òf danki na e esfuersonan di e direktorado di informashon Pa duna e informacion adecua na bosnan mas tanto cu por. Aurelio. Mi siguiente pregunta ta na Minister. Minister tin dos cartera awor aki, di cual uno ta sumamente complica door di e situacion actual. Con e Ministerio ta organisa awor aki pa duna e situacion e debido atencion? Debidamente, pasobra n'e momento cu bo ta Minister, bo tin un organisacion funcionando. Dus den e kaso aki bo tin e VVRP ku ta kompletamente ku su management team ku tur su kosnan ta funshonando i tambe esun di GMN kaminda ku nos ta atendiendo diferente challenge pa loke ta trata e ministerio aki pasobra di mes dor di e krisis aki tambe bo mester di mas hende. Anto esei ta e lokenan ku nos ta atendiendo na e momentonan aki pa sòru pa esei sosodé. Pa sòru pa den tur e diferente áreanan nos ta bon ekipá tòg pa bo por sigui dilanti. Dus esei ta mi trabou komo minister. Anto te ainda mi tin un luna den e posishon aki te ora ku bini un otro minister na su lugá. En todo kaso mi ta hasiendo e i e ta bayendo hopi hopi bon. Dus esei ta e loke ku nos ta riba dje na e momento aki. Danki señora minister. Bo tin un mas? Si, kortiku si, dal bai. E ultimo pregunta ta na dòkter Gerstenbluth. Kon a bai ku e seshon di informashon ayera ku e sektor di enseñansa? Mi ta kere hopi hende lo ke sa kon e reunion aki a bai. Bon, mi mi por ta mi ta bisa algu. Mi kier sa ta masha hopi hende tabata den e webinar. Mi ta kere ta pariba di 160 nei, 150, algo asina. Esei ke men di ku mi ta kere hopi di e e maestronan di skol, direktivonan etcetera tin nesesidat di informashon, tin nesesidat di hasi preguntanan spesífiko, kiko nan tin ku hasi den sierto kos, tin un tiki Naturalmente tin nervioso pa kiko ta bai pasa si un kaso ta bini na nos skol, kiko nos si tin ku hasi, kiko nos no tin ku hasi. Kimen tin e nesesidat pa haña informashon, a purba duna mas tantu ku por, anto a purba kontestá tur e preguntanan. Naturalmente tin algun punto ku mester sigui aklará. Anto hende lo keda tin pregunta, anto nos ta dispuesto naturalmente pa sigui duna informashon. Tin un foyeto traha tambe pa protocolnan, tambe tin cierto conan preguntanan cu tin cu werk uit ainda entre Departamento di Enseñansa cu e schoolbestuurnan mes. Tin kosnan ku a sali afó ku por ta nos tin ku bai pensa atrobe van hey, dat is goeie vraag, kiko nos tin ku hasi si en bèrdat nos no a ni a kapará. Kimen mi no ta bisando ku nos tin kontesta riba tur e preguntanan. Mayoria a purba di duna un richtlijn, en todo kaso un idea kon tin ku kana, mi ta kere esei a wòrdu apresiá, pero naturalmente semper ta surgi kosnan ku por ta bo no a pensa riba dje, anto esei lo ta bon pa nos keda den kombersashon ku otro, anto kaminda ta tin nodi pa sigui wèrk uit richtlijnnan nobo si ta al kaso. Danki dòkter. Siguiente pregunta ta bai pa Darwin Borschot. Sí, na dòkter un ratu. Tin un situashon di preokupashon eksplosivo den prizòn. Tin un wardadónan di prezu nervioso i tambe prezunan pa motibu ku tin un trahadó ku ta famia di un dje klùsternan di banko. Ta bèrdat? Gerstenbluth no por konfirmá nada riba esei? Mi no mi no tin informashon spesífiko al respeto. Mi no ta na altura di tur e kontaktonan di kontaktonan ku tin famia di un otro kontakto ku ta traha na ekis kaminda. E e informashon direkto ei mi no mi no tin awor aki. Ta bien posibel, I don't know, pero bo tin ku kòrda bon no, si bo ta famia òf di link ku hende ku a wòrdu aangegeven komo kontakto, esei no ke men di ku abo ta kore peliger, esei no ke men di ku abo ta infektá. Un hende ku ta un kontakto di un hende ku a sali positivo nos ta but'é den karantena, pero esei no ke men di ku e ta infektá. Nos ta juist buta bo den karantena pa motibunan prekoutivo, pasobra. No ta den karantena tampoko, pero e ta trae nan. Sí, si e no ta den karantena e ora e no ta dirèkt den kontakto ku e persona ku ta positivo, anto e ora e no tin un motibu di bira loko. Nos tin e mania ku ora bo ta famia di un primu, di un bisiña, di un tanta ku a bai serka un hende den lokual su ruman muhé ta kontakto ku esun ku ta positivo, ya kaba nos ta bira nervioso. Bon, anto p'esei bo tin ku keda kabes friu, esun ku ta den direkt kontakto ku e persona ku ta positivo, esei ta esun ku ta den karantena. Anto kontakto ku un hende ku no ta ni positivo no ta un peliger. Sí, sí, pasobra loke nos nos ta mirando den e momentonan aki ku tin masha hopi hende ta yama ku eksaktamente e pregunta ei, ku nan ta traha un kaminda anto ta tin un hende ku por ta ta tin kontakto den un cluster. Mi ta kere ku bèrdat nos tin ku sigui e E loke ku ta keda tresé dilanti aki i e konsehonan ku ta wòrdu duná pa tur hende keda mas trankil posibel. Si bo tin síntoma, e ora bo ta mèldu serka bo huisarts, anto asina ei bo ta kana e kaminda. Pero pa bai pone trabounan plat, loke nos a mira ta pasa na diferente kompania, esei no ta e intenshon. Ta jammer ku Minister di Hustisia no tei pa e pregunta spesífiko aki, pasobra tin un situashon den prizòn ahigiéniko aktualmente ku no tin awa, no ta dunando akseso pa e wardadónan di prezu ni e trahadónan usa hand sanitizer. Ke men tin un situashon ahigiéniko ku tin ku pone atenshon na dje. Mi sa ke ta un preokupashon médikamente pa nos ta preokupá kuné. Dòkter? Bo ta wak ami? Mi no ta forma parti di e kadena hustisial naturalmente. Mi ta nota e preokupashon. Lo nos geef door anto wak kiko ta kiko, wak kiko ta verídiko na e puntonan aki. Anto si mester tuma akshon e ora ei lo adviseer al respeto. Sí, mi ta kere tambe ku n'e momentunan aki tin koleganan di hustisia ta skuchando. Dus mi ta kere parti aki sigur. Mester wòrdu tresé dilanti i di mi parti tambe di mes lo mi tuma kontakto ku Minister di Hustisia. Bo tin un mas, bo tin un mas Darwin? No, e ta oké. Oké, Rick Hart. Ja, mijn eerste vraag is voor minister Jesus Leito. U hebt al een paar keer genoemd dat er mensen tekort zijn op de ministeries. Kunt u daar wat specifieker over zijn? Hoe, hoe groot is de nood? Bij, de, bij deze ministerie, het ministerie van Gezondheid, is de nood hoog natuurlijk. Want je hebt mensen nodig op dit moment die, de nodige, die het nodige werk kunnen verzetten. Dus we zijn daar volop mee bezig. We, we huren extra mensen in om te helpen op, bij de verschillende processen. Dus de, de nood is hoog. De aantallen kan ik nu niet precies noemen, maar in ieder geval is het zo dat we daaraan werken om te zorgen dat we voldoende mensen hebben voor het werk dat gedaan moet worden. En ik denk dat de heer Gerstenbluth ook heeft aangegeven dat de teams die we hebben relatief klein zijn. En daar heb je dus mensen voor nodig. En daar moet ik dus voor zorgen dat binnen de ministerie wij zorgen dat op de geëigende plekken mensen komen. Rick? Ja, een vraag voor de heer Gerstenbluth. De mensen bij de GGD die test afnemen, hè, in die teststraat. Wat zijn dat eigenlijk voor mensen die dat doen? Want dat zijn geen mensen die uit het lab komen. Dus die zijn daar niet voor opgeleid om testen af te nemen. Ik zou zeggen eerder andersom. De mensen van het lab, die hebben wij ook zelf opgeleid. Mensen van het lab is dat niet, is, dat is niet hun dagelijkse werk om een neus-keel-uitstrijkjes te doen. Het is meer dagelijkse werk van artsen of verpleegkundigen, of mensen die een soort van afgeleide handeling kunnen doen in de medische sector. Dat kunnen ook labmensen doen, maar die hebben ook een training ondergaan. Die training is niet zozeer het afnemen van die swab zelf, dat is één deel ervan. Maar met name de beschermende middelen die je aan moet doen. Hoe doe je ze aan? Hoe doe je het weer uit? Hoe voorkom je besmetting van anderen en van jezelf als je dat niet goed doet? Dat is eigenlijk een heel belangrijk deel van die training. Dus de mensen die wij hebben die dat doen, die bestaan uit verpleegkundigen dan wel artsen. En dat zijn de mensen die in die teststraat zitten. Dus wat er zit en wat er afneemt is wel degelijk personeel die bevoegd is om die handeling uit te voeren. We doen geen testen met mensen die daartoe niet bevoegd zijn. Rick. Zijn daar ook op getraind? Zeker. Als ze niet getraind zijn, die zijn door onszelf getraind daar waar nodig, of ze weten het. Een deel zijn mensen verpleegkundigen van Curaçao zelf, dus mensen uit de jeugdgezondheidszorg, public health verpleegkundigen die op de GGD zelf werken, maar ook mensen van de marine, verpleegkundigen van de marine die ons helpen, artsen van de marine die ons helpen, onze eigen artsen die daaraan meedraaien. Maar ook mensen van de Amerikaanse groep die nog hier is, die hebben totdat deze club weggaat, dus tot denk ik 3 of 4 september, of 1 september, ik weet niet zeker, hebben we nog de beschikking over die club die ons ook helpt. En die zijn ook door ons getraind om specifiek dit werk te doen. Maar het zijn verpleegkundigen, dan wel praktijkbegeleiders en dat soort mensen. Maar het zijn allemaal mensen die bevoegd zijn om deze handelingen uit te voeren. Rick? Ja, dan nog een vraag over die teststraat wat betreft aantallen. Want ik hoor grote aantallen die daar naartoe zouden gaan. Kunt u daar wat specifieker over zijn? Hoeveel mensen kunnen er per dag getest worden? Hoeveel zijn er al getest? Hoeveel moet u er nog testen? We hebben alleen een eerste try-out gisteren. Hebben we zeg maar in 2 uur tijd ruim 20 mensen getest. Dat is best veel als je bedenkt waar we anders de hele dag voor nodig zouden hebben om deze mensen op te sporen, gaan zoeken, et cetera, et cetera. Dat betekent dat we in staat zijn, als we dit kunnen volhouden, om gedurende de hele dag dat we een aanzienlijk aantal mensen zullen kunnen testen. Wat van belang is, en het is goed dat u die vraag stelt, is dat ik nog een keer herhaal. Wat niet de bedoeling is, is dat het betekent, ik kan mij vrijwillig aanmelden, ik kom er naartoe, ik word getest, ik vind dat ik symptomen heb, et cetera. Dat kan niet. Waarom niet? Omdat we het wel georganiseerd willen doen en we moeten focussen op de mensen die primair prioriteit hebben om te testen. Dat is in het kader van het onderzoek, contact tracing, isolatie, et cetera. Dus we focussen gericht op waar zijn de mensen die het meest kans maken dat ze inderdaad positief zijn of die verdacht zijn. En dat zijn mensen die aangemeld zijn, zij het bij de huisarts of via de huisarts bij de GGD, dan wel dat we zelf contact hebben gemaakt via de contact tracing. En daar maken we afspraken voor en op afspraak en op uitnodiging en op tijd. Dus, en de tijd is niet specifiek, je moet er om elf minuten over drie daar zijn of et cetera. Nee, we geven je een range. Dus kom er tussen 2 en half 3 of tussen half 3 en 3, et cetera. En je merkt zelf wel dat de flow, als dat goed gaat, gaat het redelijk snel, duurt een paar minuten, wegwezen. Als wij van tevoren weten wie er komt, dan hebben we de gegevens al klaar. Dan hebben we alle labels al klaar. Dan is het een kwestie van verifiëren dat we het met de correcte persoon hebben, test afnemen, in de juiste buisjes stoppen, wegwezen. En dan duurt het helemaal niet zo lang. Minister? Sí, como está claro que pregunta aquí, nos haya mientras tanto contesta para señor Borgschot over die asunto de prisión. Lo que comida haya dora que nada com informação que o senhor Borgschot haya nota correcto. Tem água, tem tudo coisas, não tem a situação que nós está capitando de dia hoje. Danki, señora minister. Mi ta bay bek na Rick. Rick, un ultimo, por favor. Nou, nou, nog even op de vraag die ik stelde, want ik wil graag cijfers van u hebben voor de testen die er gaan komen. Hoeveel mensen gaan er nog getest worden? Hoeveel wilt u er per dag testen? Ik geef aan een range. En als ik zeg, en dat is de eerste dag even trial, dus er zijn kinderziektes daarbij aanwezig. Sommige mensen gaan sneller dan anderen. Maar als ik zeg dat we in 2 uur tijd ongeveer 20 hebben kunnen testen. We hebben oorspronkelijk gedacht, we nemen 10 minuten per persoon die test. In de realiteit gaat dat sneller. Dus als je uitgaat van, stel dat het ons lukt om tussen de 8 of 10 mensen per uur te doen. En we doen 8 uur per dag, of we doen meer dan 8 uur per dag. Nou, die som kunt u ook maken. Dus dan hebben we het over 80 à 100 mensen die we misschien per dag zouden kunnen doen. Ik vraag anders stellen. Hoeveel mensen wilt u de komende dagen gaan testen? Hoeveel hebt u er uitgenodigd? Dat precieze getal weet ik niet en dat verandert dagelijks. Dat heeft te maken met het contact tracing, met hoeveel contacten we determineren dat close contact zijn. En dat hangt af van de netwerken. Dat is een vraag ook al eerder gesteld. Die netwerk kan groot zijn, die kan klein zijn. Tot nu toe is het heel erg druk. Dus je praat wel over soms 10, 20, et cetera. Ja? Eén cluster heeft in totaal 50 of 53 mensen opgeleverd om te testen. Nou, dan zijn dat de mensen die getest moeten worden. Een ander cluster heeft misschien wel meer opgeleverd. Er komen meerdere gevallen bij die misschien, omdat je het niet zeker weet, dat je het nog breder moet houden om safe te zijn. Dus omdat het om dat soort getallen gaat per cluster, daarom is die testraat van belang. Maar kijk, als er nieuwe gevallen vandaag bijkomen, is dat weer een groep contact tracers die erbij kunt komen. Dus het is nu heel moeilijk om specifiek te zeggen van hoeveel ik denk in totaal te willen doen. Ik hou er rekening mee dat het getal gaat toenemen. Dat het voorlopig niet blijft bij wat het nu is. Omdat je nog bezig bent in de fase van contact tracing. Dus zul jij nieuwe gevallen gaan vinden. Want je bent gericht aan het testen. Naarmate we meer testen, hoop ik dat het aantal positieven gaan dalen. En als dat gebeurt, dan komen er dus ook minder secundaire gevallen die je per se moet testen. Dank u, dokter. Siguiente test? Voorlopig wel, ja. Oké. Okay. Siguiente pregunta, Oscar van Dam. Bon tardi. Mi tin un pregunta pa Dr. Gerstenbluth. Kòrsou ta habrí pa kompania komersial ku hasi test aki na Kòrsou? Kompania komersial ku hasi test? Komo Si. Dus awor solamente e hende ku dòkter ta bisa òf servisio epidemiológiko ta bisa ku tin ku wòrdu test. Pero rònt mundu bo ta mira ku hende tin e prekoushon ku nan ke hasi un test. Nan por bai na un kompania komersial pa nan ta testan, m'a komprondé ku na Aruba tabatin diferente kompania ku ta hasi test ku hende, no ta bèrdat? Mi no, di Aruba mi no sa. Aki nan ta asina ku en todo kaso e laboratorionan òf algun laboratorio ta hasi test serka nan mes. Esei ta tambe bo tin ku tene kuenta ku no tur hende ku ta bai hasi test ta hende malu. Tin bia ora bo bai afó, e pais kaminda bo ta bai ta rekerí di bo ku bo tin un PCR test pa mustra ku bo no tabata positivo ora bo a sali, si òf no. Te ku awor aki nos a yuda pasobra den kuminsamentu ta na GGD so tabata hende di train pa hasi e test. Nos a yuda. Pero eigenlijk esei en estrecho no ta un tarea di public health, ta algu privá di hende, etc. P'esei tambe a train hende den laboratorio pa e ora anto ta verwijs hendenan rechtstreeks na laboratorio pa hendenan ku no ta malu, vooral hende ku no ta malu. Hende ku ta malu nos ta preferá pa nan no bai laboratorio. Ja? Pa nan sea keda den karantena òf bou di un koridor bin serka nos òf nan keda den kas. No bai laboratorio ku men tin mas hende ku ta malu. Ja, nos ta preferá pa hasi esei. Esei ta nos strategia, esei nos ta hasi semper, esei nos ta keda riba dje. P'esei nos no ta gung ho pa ken ku ta bai hasi test pa loko. That's not the idea. Pasobra esei solamente por guia na juist ku bo ta bai plama mal ie. Esei ta juist lokual nos no ke. Esei ta unu. Dos, ke men di pa si ta konan pa bai afó pa otro motibunan ku bo tin ku tin un prueba ku bo ta PCR negatief, esei nos ta bisa esei no ta per se noodzakelijk pa bo bin serka nos. Nos ta full kapasitá kaba pa hasi juist e trabou ku nos tin ku hasi, ke men p'e parti ei nos ta dirigí bo bai bo laboratorio, anto bo tuma un tèst einanan, anto e ta kla. Riba su mes, por ta mi ta bisa un kos ku no ta klòp, ke men p'esei mi ta tin un tiki miedu di bisti konan ei, pero op zich nos ta papiando over di un medisch voorbehouden handeling. Un ta tur hende zomaar por tuma test e hende. Sigur no ku ta bai bo ta bai den privasidat di hende anto den den nan garganta of nan nishi etc. Bo mester tin un tiki expertise anto un tiki konosementu over di kiko bo ta bezig kuné pasobra bo mes ta kore riesgo aktualmente bo ta kore riesgo ku bo ta infektá otro hende. Ke men e kos ei no ta algu zomaar. Lokual ta toka testnan ku ta wòrdu promové ku ta rapid test ku e orita ku finger prick so etc etc. Te ku awor aki e rapid testnan ei no tin e nivel di konfiabilidat ku bo ta bisa ku ta algu ku bo ta stèns riba dje pa us'é den e fase di diagnóstiko agudo si bo ke determiná ku tur siguridat ku hende ta positif si òf no. Nan ta bisa algu di posibilidat ku bo tabata positif promé pero tambe tin algu ku kruisreaksie. Te ku awor aki e rapid testnan no ta sufisiente pa bo bai bai nan tras. Anto p'esei tambe eigenlijk nos no ta us'é. Ketu bai e golden standard ta PCR. Tin un otro test ku nos ta interesá den dje pa wak si algu por sosodé kuné, esei ta e antigen testnan ku te ku awor aki tambe a wòrdu afgegeven ku no ta sufisiente konfiabel, pero den e range ku ta importá nos ta kere por ta si e ta konfiabel, pero esei ta algu ku nos tin ku determiná ainda si nos por us'é si òf no. Oscar van Dam. Un otro pregunta ta tokante e club di futbal Willemstad. Mi sa ku meneer no ke menshoná nòmber di di pero gewoon den general. Nos sa ku tabatin un alumno di un skol i henter mundu di enseñansa tabata preokupá. Awor nos tin e kos na un club di futbal. Mi por imaginá mi ku hendenan ku ta train etcetera riba e futbal òf ku a hunga kontra nan ta tin kontakto ku e mundu deportivo. Sí, atrobe esei ta un ehèmpel di lokual ta bai nos ta puntra e ora pa ta henter un lista di ken ta esunnan ku ta den tim, ken ta esunnan ku ta kontakto mas estrecho i poko poko bai tuma kontakto ku nan pa determiná si en bèrdat bo ta un kontakto estrecho òf nò, kon nos tin ku klasifiká bo, pero e ora ei determiná tambe e tèst strategie. En todo kaso tur esnan ku no sa di dje nos ta bisa por lo pronto keda den kas, nos ta kontèkt bo, nos ta e ora ei nos ta wak ke nos ta hasié. Pero e por ta hopi grandi e hendenan ku ta den un club di Por ta, futbal. pero kòrda bon lokual mi ta sigui bisa, no? E kontaktonan estrecho, close contacts, esunnan ku nos ta focus riba dje primé. Ku ba ku ba hunga bala, pa mi parti bo ta keeper, anto bo no haña niun shot riba bo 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 gol. Anto e hòmber ei ta un defendor di otro, esei no ke mende ku bo ta un close contact. Let's be fair. Sí, pero hende tin preokupashon sí tokante e situashon. Naturalmente, anto Sí. esei ta nos tarea pa purba kita e preokupashon. P'esei tambe juist e seshonnan anto bosnan pregunta, pero p'esei nos tin ku keda trankilo i wak ken en bèrdat a kore mas riesgo o ken no. Esei ta sumamente importante, no? Pa nos focus riba esunnan ku ègt ta tin mas riesgo. Anto pa nos focus riba eseinan, no ken ku ta eromheen. Ku tin nan ta preokupá, I get it. Anto nos tarea ta pa kita e preokupashon mas mas tantu ku por. Pero focus si riba e chènsnan ku pa limitá e chèns ku en bèrdat bo ta sigui plama e malesa. Daar gaat het eigenlijk om. Danki dòkter. E siguiente pregunta ta bai pa señor Erwin Rafaela. Bon, di mi parti tambe bon dia, of bon tardi, mi sa bon dia si. E hendenan, si nos mira henter e desaroyo ku te asina leu, e hende lokal ta esun ku ta mas vulnerabel den sentido ku bo no sa ku ki bo paña bo siendo tin gruponan ku ta sali for di Kòrsou bai pa bai via Aruba bai Merka etcetera i bin bèk den algun kaso ku enfermedat. Tin tambe hulandesnan, europeo ku ta bin akinan etcetera. Mi pregunta na dòkter ta despues di analisá tur lokal ku ta pasando último dianan aki, un kuminsá pensa riba reglanan mas estrikto pa protehá e hende lokal un tiki mas pasobra mi ta komprondé i mi ta di akuerdo ku tur e reglanan di distansia, di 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 tapaboka. Awor ki mi sa bo kanda riba kaya bo por konta riba dedo kuantu ta hendenan ku no tin tapaboka. Ke mester ta proba ku direpente e hende lokal ka hasi masha kos mes pa protehá su mes. Pero den tur lokual ku ta sosodé bo ta mira un liña kòrá ku e hende lokal kasi bisa ta esun mas vulnerabel den asuntu aki. Ke mi pregunta ta, kiko mirando e situashon aktual por hasi pa subi e seguridat serka hende lokal? Mi ta kere lokual nos ta hasi anto sigui hasi ta duna informashon, splika kiko e medidanan ta, papia ku diferente stakeholdersnan ku mester yuda nos. Por ehèmpel, awe mainta mes ta tin un reunion, por sierto den e sala aki mes, ku e representantenan di supermerkadonan etcetera pa bolbe hisa e nivel di kiko ta hasi e nannan pa perkurá ku tenementu di distansia ta posibel. Kon bo ta bai om ku diferente grupo? Ayera tambe ku enseñansa, awe ku supermerkado, awe ratu atardi tin un reunion ku snacks etcetera toko bla di bla. Asina bo ta atendé ku diferente gruponan, stakeholders pa papia ku nan Kòrdashonnan, nos ta tin yen medida, laga nos bai bèk na e kuminsamentu, laga nos wak kiko nos por hasi, etsetera, etsetera. Pa ketu bai focus riba, anto ku huntu ku bosnan tambe ku ayudo di prensa, riba kiko nos tin ku kuminsá hasi bèk pa sòru pa nos tuma e medidanan nesesario pa frena ku e ta plama. Pasobra, meneer Rafaela, ta keda short di Medidanan super stringente ku niun hende ke. Si nos logra, si nos wak bon kon ta e manera mas fásil pa bo transmití e malesa, ta via kontakto via airo ku gota. Ke men ora bo tosa, ora bo nister, ora bo papia, anto seka di hende. P'esei e distansia físiko ta importante, e higiena di man, pero foral higiena di tosa den bo elleboogsplooi of nister den bo elleboogsplooi, eseinan ta importante pa bo evita aglomeracionnan di hende. Caminda bo ta mira cu tin hopi hende pareu banda di otro, evita, no bay, keda leu. Evita cu tin e tipo di aglomeracionnan to begin with. Anto esei ta e medirnan cu juist nos ta tuma awor aki. Si eseinan no logra, nos ta tin cu escala bay un otro fase. Pero ora nos ta papiando ya caba over di medirnan cu ta bay leu. Nos ta papia over di toke de keda, nos ta papia over di ceramento di cierto lugarnan, etcetera, etcetera. Anto esei, si nos no logra frena, esei lo ta e siguiente stap. Señor Rafaela. E pregunta cu mi haci ta hopi dirigi na esnan cu ta cu ta bini cu e enfermedad. Di e nan local mi sa, mi ta di acuerdo cu local cu ta wòrdu bisa ayi tambe. Pero con bo por subi e e laat mi bisa e circunstancia cu e nan cu ta bini di afo ey. Duna un ehempel, ayer mi a bay Kentucky, mi ta menciona gewoon pasobra mi ta papia straight, mi a gosta masha ora mi a drenta cu bo mester scribi bo nomber na hende ta bo a drenta den bo nomber ta scribi ta nifica si un pasa un cos nan sa cu mi tambe ta dey den nan di un manera of otro. Ami ta haña ku prinsipalmente e turista ku ta bin òf e hende ku a biaha bai Aruba, bai Merka, bin bèk, mester hasi un koko enei tambe. Mester tin un manera ku bo ta ku bo por mira hopi delantá, esaki ta un stranhero, esaki a yega akinan. Esei ta loke ami ke men pasobra si no e hende ta keda subi medidanan, subi medidanan, e ta kai kada bes riba lomba di hende lokal. Mi ta comprende cu mester protege, pero e proteccion mester bin fe un caminda. E proteccion mester contra di esun cu ta bin cu e enfermedad. Si, pero no tur hende cu ta bin ta carga e enfermedad, meneer Rafael a seta uno, dos. Ora a habri tambe posibilidad pa hende bin di Hulanda, mayoria hende cu a bin no ta nos hende a bin bek. Ta di nos, no ta extranhero. Ta Mi ta nos wòrdu di hendenan. ken hende ta. No, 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 pero bo ta bisa específicamente extranhero. Esei bo a bisa un par di bia, anto si no ta Tambe, terecht. tambe, sí. Nos ta papia over di nos mes, foral hende di nos mes. Anto tur hende ta hende, tur hende ta carga mesun riesgo. E virus no ta discrimina entre extranhero cu cu yu Kòrsou, no. Ke men di nos tur ta sen ta den e mes un boto. Nos tur ta carga e mesun responsabilidad. I na airport i ora estranheronan bin of bo bin di afó, no sta stress riba dje. Kòrda abo a bin di un lugá ku un tiki mas riesgo ku nos, kòrda bisti bo tapaboka ora bo ta den hende. Si bo por mantené distansia, dos meter etc. No tin nodi, pero si bo no por anto bo ta seka di otro, please bisti e koi. En todo kaso e promé dieskuater dia. Tur hende ta tene su mes na dje, No, meneer Rafael, naturalmente ku no. Pero esei no ke mende ku nos no ta duna informashon anto nos ta keda enforse. Pero esei ta toka pa nos tur. E no ta toka solamente pa hende ku ta bini di afó. E ta toka akinan. Pasobra in the meantime nos tin e transmishon lokal na Kòrsou. E no ta solamente ku hende ta bini di afó, ta nos mes ta bin kuné. Señor Rafaela. Oké, otro, mi pregunta e ora ta, oké, mi a mira ku tin hopi tapaboka riba kaya awor aki. Mi ta kere ta bal la pena pa bisa kua di e tipo di tapaboka ni ta bon kua ta ku mihó ku otro òf si ta pa sokora bon no. E hende ku ta hasi kos e ta hasié ku intenshon e ta pensa sa pa protehá i mi ta imaginá mi ku meskos ku un Volkswagen ta ménos kompará ku un Chevrolet bo pañá bo ku esei tambe den asuntu di tapaboka. Bo komprendé? Anto mi ta kere esun ku pa hasié kos mas fásil ta dòkter dòkter Gerstenbluth. Pero e Volkswagen ku e Chevrolet ta hiba bo di A pa B, tur dos. Mi sa. Sí. E pidi, nèt e pidi mi sa. Anto kompará, laga nos sigui ku e komparashon ei, het doet er niet aan toe dje tantu ei. Tin esunnan ku ègt no ta sirbi, pero mayorianan ku ta na na ku ta kumpra awor aki bo por usa nan. Hendenan ta bisa akinan den sala, tin tin hende ku ta tin tapaboka bistí ku ta di tela òf ta mes trahá. Esei tambe tin hende ta us'é. Wak, e diskushon over di e nut òf onnut di tapaboka, esei no a kaba. Esei mundialmente ta wòrdu hibá. Tin hende ku ta fiel ta pensa ku e koi tin ta yuda, tin otro hende ta bisa no tin evidensia ku ta yuda. E diskushon ei ta sigui tuma lugá. Si abo mes ta haña ku bo ta sinti bo mes mas safe etcetera ku e ta hasi algu, si, e ta hasi algu. Si e ta duna un sierto level di di protekshon, si. Pero bo tin ku wak kon bo ta us'é. E por ta un peliger pa bo mes tambe si en bèrdat bo ta den un environment kaminda tin hopi otro hende ku por ta infektá, anto nan ta tosa riba bo. Bo tin bo tapa boka, fine, pero bo no por tene tur ora riba bo bo kurpa. Ke men si bo ta hasi asina aki kuné, anto despues bo ta hasi asina aki ku bo man, ta bo mes ta infektá bo mes. Ke men bo tin ku ta konsiente kon bo ta us'é, si bo ta us'é bon. Hopi hende ku ami ta mira kana rond ku tapa boka te koi ta bou di nan nanishi. Nan nanishi ta pafó. Heeft geen zin, jongens. Bon, ke men di, ik vind het allemaal wel best, pero e tin di haber ku mas kos ku e tapa boka so. E tin di haber si bo ta us'é na drechi, si bo sa si bo por mantené si òf no, si bo sa ku bo no por keda ke koi na bo boka henter dia largo ku bo tin ku kambi'é òf bo tin ku limpi'é, whatever it is. Si bo no ta hasi tur e konan ei, tantu bal ku bo tin un tapa boka. Bo tin un mas, señor Rafaela? No, mi tin un mas. Mi ta, bon, ya. E, e ehempel di Chevrolet ku Volkswagen no a yuda manera mi a sinti. No, no. Ma verwacht ku dòkter lo a bisa mi, Mi tin un no, pick-up. leu mai tur dos, bai Plymouth, pero no ta nada. Pasobra Meneer klaro, esun motibu Rafaela, ku mi bisa. no, mi no t'ei pa duna propaganda pa kalke lugá. Mi ta bisa bo en general E funshon di e tapaboka na mayoria di nan ta hasi e mesun tipo di funshon. Sí. Ok. Bon, mi ultimo pregunta. Mi tin sigur ku mayoria na su preokupashon na Kòrsou na e momentonan aki ta e situashon finansiero ekonómiko ku ta mará na henter e krísis aki. Awor mi pregunta ta na señor, señora minister. Wak, ami E miedu pániko ku piende tin pa e kos aki eksplotá, bira pió, ku nos a hina su lockdown, ku tur e kosnan ei. I nos tin miedu, nan bisa, paso mi ta mi ta kere ku hende por stèn 100% riba Hulanda mirando e situashon manera e kosnan ta bai tantu tranká. Señora, lokual ku mi ta papiando aki, e preokupashon ku hopi hende tin prinsipalmente ku e konsekuensia no ta ku nos tin ku bati na porta di Hulanda i Dios sa ki di para di esei. Bo ta señora ta riba e liña ei tambe un tiki? Tin e preokupashon ei? Sigur, sigur. Mi ta kere mi tambe ta parti dje komunidat aki, den e gobièrnu tambe. Nos ke sòru pa e situashon aki no bira mas tantu, ta pa e motibu ei nos a tuma tur e medidanan. E ta tin konsekuensia pa e manera e e situashon finansiero, e e situashon ekonómiko den famia, sosialmente, tur kos e ta e ta e ta afektá. Anto e ora ei e ta nifiká ku kiko ku nos hasi tin mester di yudansa. Anto den e kaso aki m'a menshoná den e kuminsamentu di e presentashon aki ku nos ta hañando yudansa en grande di Hulanda, den e kaso aki nos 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 no no so, pero tambe tur e otro islanan, sosten serio. Pasobra, por ehèmpel awor akinan ku mi mes ta mas seka den e kartera aki di salubridat, por ehèmpel nos a mira ku a bin 80 speshalista akinan, den otro islanan un kantidat mas. E hendenan aki a wòrdu di di tresé akinan pagá dor di Hulanda, nan salario ta wòrdu pagá dor di Hulanda i ta miyones. Nos mes di e parti ei ta karga solamente e parti di alohamentu pa e hendenan aki, ke men hotel pa nan pa nan ta den, plus tambe transporte i nan kuminda ku tur nan kosnan, esei ta nos mes ta karga. Esei tambe ta den miyon, pasobra un ta ta hopi hende bo tin ku sòru pa tur dia nan hotelkamer wòrdu pagá i tur kos. Dus ku otro palabra, loke ku nos ta haña na yudansa di e parti aki, pa e krisis aki, nos so lo no por a pag'é. Anto bo tin tur e otro gastunan ku ta bai, ku ta wòrdu tresé tambe dilanti, ku ta e parti manera mi a menshoná awor ei, di e e medelanan pa protekshon, ke men di tur e tur guia di protekshon tur ta bini direktamente for di Hulanda i den Reino pa nos por hañ'el. Dus pa mi kontest'é mas korto posibel, sí nos mester di e yudansa pasobra loke ku nos ta mira awor aki nan nos ta den un krísis, un krísis ku nunka nos a konosé, anto. Konsekuensianan vervelend di, no? Anto ku bo ta mira e ora ei ku bo mester di e yudansa ei den kuadro di Reino, den kuadro di Statüt. Ku a bini kondishonnan aserka, mi ta kere esei gobièrnu ta riba dje, ta bezig ta wak ta kiko ta tur e kondishonnan. Nos a kumpli ku kondishon un, kondishon dos. Awor aki nan tin mas puntonan ku a bini dilanti ku nos tin ku kumpli kuné òf ku nos tin ku bai mira kiko ta, pero nos a bisa hopi duidelik, bèrdat nos mester dje sèn, pero e no ta bai si a kosto di Reglanan di leynan di e loke cu ta stipula den nos statuut y den Reino. Dus eynan nos ta, nos ta conta cu nos ta haya e yudansa di Hulanda a base di esaki, anto nos ta sigui dilanti pa loke ta trata esey, manera bo sa Minister President y henter Gobierno nos ta bezig ta atende e parti ey tambe. Danki señora Minister. E siguiente pregunta Khalil Guribaldi. Felis dia señora Minister y tambe Dòkter Gerstenbluth. E pregunta cu mi tin ta a base cu señora Minister a splica aworat ey tocante di material. Hulanda ta trece material pa Corsou toch? Si señora por splica un tiki mas specifico ki material Hulanda lo trece pa Corsou? Manera cu bo ta tendiendo awor aki por ehempel cu ta haci testnan. E testnan ku ta ku nos ta usando ora ki nan tambe ta bini den e total pakèt aki ku nos ta haña di sosten. Anto pa loke ta trata e materialnan ta materialnan ku nan mester usa den por ehèmpel den intensive care na hospitalnan, pero tambe e testnan ku ta wòrdu usa bo ta mira ku nan ta kompletamente tapá. Pasobra eseinan ta e tur e materialnan ku nos mester, i manera bo sa bo no por usa e material ei anto despues bolbe us'é mañan i otro mañan. Ta kosnan ku tin sierto protokòlnan kuné, anto kaminda ku bo tin ku tene tene bo mes na dje. Dus loke ku mi ta bisando ta, i vooral bo ta bo ta drenta nobo, bo ta mira tur e kos ei, bo ta bisa nos no ta realisá Ta kuantu kos nos ta ta hañando i ta trahando huntu kuné tambe pa nos por yega pa tene nos pais safe mas tantu. Gobièrnu di Kòrsou ta hasi su parti, nos ta hasi uso tambe di tur sosten ku nos por haña pasobra na bienestar di pueblo e ta. Mi no sa ku por ta ku Ezi kier a bisa algu mas over di e material di protekshon i e lokenan ku nos ta usando. No ta manera eigenlijk señor a bisa caba, e ta locual nos ta yama PPE's na ingles, ta Personal Protective Equipment, of na hulandes nan ta yam'e persoonlijke beschermingsmateriaal, ke men di e ta bay over di e jasnan di isolacion, brilnan pa spatbril of face mask sin bia, ta bay over di tapaboca, ta bay over di cierto handschoennan, ta bay over di netten pa esey ta pa mas bien pa hende cu tin cu haci test. Ta mas bien pa material ku bo ta usa den seno médiko, sea na hospital òf pafó òf den salú públiko met name pasobra ta esei ta hendenan bo tin ku protehá bo profeshonalnan ora juist nan ta tuma e tèst e ora bo ta kore riesgo ku bo tin formashon di aerosol anto e ora juist e hendenan ei ku ta hasi tèst ta kore peliger. Bo mester protehá bo profeshonalnan sino bo no tin hende mas pa atendé ku niun hende mas na Kòrsou. Esei ta e problema ke men di nos tin materialnan anto esei nan a bin Ku un stroom konsistente di Hulanda pa tin sufisiente di juist e tipo di materialnan ei na Kòrsou, na Aruba, na Boneiru, Sint Maarten, Saba Statia tambe. Nos tur a haña materialnan paden. Anto na dado momento ta hou bei e voorraad, wak kuantu tin, anto kuantu ta bai, anto si tin ku bestel bei si òf nò. Esei ta kontinuamente kon den kombinashon ku e gobièrnu hulandes tambe. Khalil Guribaldi. Sí, dikon mi hasi pregunta ei? Pasobra mi ta kere komunidat mester sa ta pensa awor aki ku material di Hulanda, pero vanaf e lokal ku señora tambe a bisa aworat over di vaksin, mi ta bai punta tòg, señor ta kere ta un bon idea pa buska vaksin djafó? Mi ta kere esei tambe mi por duna un splikashon di dje pasobra di mes n'e momentunan aki no tin un vaksin pa. pa esaki, no tin un remedi ainda, laga mi menshoná e palabra asina, no tin un remedi. Pero kiko si nos sa ku na mundu nan ta hasiendo tur investigashon pa na un sierto momento por yega na un un remedi pa por kontrarestá esaki, anto ku nos por bai bèk na nos manera di biba aki na Kòrsou i na rònt mundu. Esei no te ainda, pero te asta esei tin deliberashon riba dje i ta papiando pa fo'i djawor aki kaba prepará pa n'e momentu ku esei bira disponibel, nos ta pensa ku ta otro aña ku ya kaba nos por hasi uso di nos lugá den Reino pa nos tambe haña n'e mes momentu ei, si nan bin disponibel, nos hañ'é pa nos tambe. Anto esei tambe ta un tópiko di kòmbersashon denter di e e loke ku nos a yama e vierlandenoverleg, kaminda ku e kuater paisnan ta papia ku otro pa mira kon nos so nos ta sòru pa nos ta einan. Anto esei tambe ta kosta masha masha hopi sèn, pasobra nos a mira e kooperashon entre di e e organisashon internashonal ku ta PAHO ku a bisa ku pa kada pais bo mester tin un sierto kantidat ku bo ta bestel fecha awor aki, pero ya kaba nan ta pidi ku mesora bo tin ku pone un 10% riba mesa pa asina ei sigurá ku ora ku e kos bira available tur hende ta hañ'é. Dus nos ta duna un tiki mas informashon pa tur hende sa ku e kosnan aki ta zona ku ta fásil pero ku ta algu ku ta realmente tin hopi preparashon, hopi pensamentu, hopi palabrashon pa asina nos por sigurá ku nos pueblo ta den e totalidat ei pa nos keda safe den e totalidat aki tambe. Danki señora Minister. Desafortunadamente mi ta wòrdu kòrdá ku nos tin otro kompromiso pa kual nos tin un stòp awor aki i kuminsá prepará pa e siguiente. Por lo tanto mi ke duna danki na señora Minister Pa e informashonnan kompartí, ta dòkter tambe. Danki pa tur e informashon kompartí ku nos. Na boso tur ku a a por a yega kinanan i partisipá na e rueda di prensa aki tambe. Danki na tur esnan ku a sigui nos riba media di telekomunikashonnan sosial. Laga nos bisa e ora ei mi ta invitá boso tur pa keda pendiente pa posiblemente mañan atrobe un rueda di prensa. Danki un bia mas i pasa un bon atardi.